Nyang hanjeuet talanggeh nyan karena peurintah. Karena kalam Allah nyan geupeujôh bak hamba Allah untuk yue taati. Maka geupeugah lé Allah dalam saboh ayat lah, lakée meu'ah. Geupeurintah lé Allah. Allah nyan jeuet geupeurintah sabab tanyoe nyoe sebagai hamba Allah. Maka watée tadiskusi tanyoe peukeuna statement sidroe-droe ureuëng nyan ka harôh mumat ngon huköm. Jadi pada peutang nyan lé. Nyan keu Allah geupeugah, geupeurintah tanyoe, geuyue seumbahyang, geuyue boh jakeuet, geuyue tundok keu gobnyan bersama orang-orang yang rukuk. Salah saboh jih, "Bismillahirrahmanirrahim. Wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in." Tegakkanlah salat, geupeurintah lé Allah. Bayarkanlah zakat bersama orang-orang yang rukuk, sujud kepadaku, kepada Allah. Yue taat kepada Allah kan keu ureuëng. Nyan nyoe Allah beda kan? Tapi meunyoe aturan huköm bunoe nyang na di Aceh nyan menyangkut dengan teritorial. Teritorial berarti wilayah nyang geutanyoe huni. Tapuwoe bak dasar, di muka bumoe nyoe, Allah kan geuciptakan nyang ka iteumé lé Amerika na tujoh boh planet, peue sikureueng boh planet ka. Nyoe bumoe nyoe planet. Di bumoe nyoe hana manusia nyang asli. Banmandum hana nyang pribumi, soe ka pribumi. Nyoe tamuwoe ngon Adam, Adam mantong dari syurga geuhom keunoe u donya lé Allah kan. Gara-gara kesalahan Nabi Adam ngon Siti Hawa pajoh boh khuldi. Kan gara-gara dirayu lé syaitan. Meunyoe tapuwoe bunoe, na pernyataan salah sidroe pimpinan uroe nyoe, lôn bék lôn seubut nan hana gét. Lôn kira payah taklarifikasi ngon gobnyan, bék tameudawa nyang peuteubiet pernyataan ureuëng laén, tadiskusi lé ureuëng laén, dipeuteupat lé ureuëng laén, nyoe treuk isé jih. Meuseu ubat lôn mukat. Lôn ubat ata gob peugét. Ilôn kan lôn peubloe ubat nyoe tujuan jih nyak lagoe nyak na péng. Tetapi watée tanyong peue teuma unsur ingredient jih di dalam jih, unsur ubat nyan hana lôn teupeue. Nyoe bahaya. Nyan mengandung bahasa lagée Teungku Bujang jak tanyong keunoe. Nyoe lakée meu'ah beuh, lakée meu'ah. Mungkin lôn karena lôn meurunoe iéleumé intelijen. Nyoe kan bahasa ipeuadu domba aneuëk bansa Aceh. Sehingga seakan-akan ureuëng Pantai Barat Selatan nyan kon ureuëng Aceh. Tetapi pada hakikat jih nyan tamuwoe ngon huköm teritorial Aceh bunoe, wilayah Aceh nyan, nyoe ikheun lé jameun Soekarno watée prang lheueh DI/TII jameun, na undang-undang nomor 1 thon Juli, thon apa? Nomor 6 Juli thon 56. Nyan wilayah Aceh nyan malah lhée boh kabupaten treuk payah tamong u Aceh. Nyan meutuléh lom bak MoU nyan, cuma hana ipeutupat awaknyoe kan. Nyan Geubang, Asahan, Tanoh Langkat, Tanoh Karo, nyan tamong u Aceh. Mampu lom nyang wilayah Pantai Barat. Jadi bék uroe nyoe tanyoe tameudawa deungon statement, kadang-kadang peu kheueh beutôi geupeugah lé sidroe tokoh bunoe. Peu kheueh hana, hana tateupeue. Dunia ka canggih, kadang jeuet diedit, dipeuanco kredibilitas gobnyan, dipeuanco ureuëng Aceh, sehingga ujong-ujong jih ureuëng Aceh nyoe hana meusaboh. Nyoe keuh nyoe nyang peureulée iéleumé di dalam komal lagée nyoe, tanyoe tadiskusi. Nyang penting beupositif, bék negatif. Tapi watée taterjemahkan makna sesungguh jih, setiap perjuangan nyoe ka pasti le that rintangan. Rintangan jih nyang keuh lagée geutanyoe jak u blang, na hama, na hama bui, na hama tikoh, na hama wereng, na hama nyoe, na hama jih. Trok bak kata-kata ureuëng nyoe dipeuanco, dipeleset, di-framing. Sehingga ureuëng Aceh nyan bék meusaboh. Nanti teubietlah kalimat lagée Teungku Bujang bunoe geupeugah, "Ilôn hai ka berjuang keu ureuëng Aceh." Meunyoe kan remeh-temeh tapeutupat. Kan nyan, nyang tapeutupat nyoe niat baik geutanyoe. Merasa han tanyoe bansa Aceh. Merasa bansa Aceh atau hana kan na aturan jih. Contoh maksud. Jawa lahé di Aceh. Dan Jawa nyan hana lakée droe jeuet keu ureuëng Jawa. Ilôn pih hana lôn lakée lôn lahé di Trienggadeng maksud. Nyoe kan jeuet ta-request bak Allah. Dan meujeuet request, arti jih jeuet meulakée, lôn meulakée meudeh beujeuet aneuëk raja Saudi Arabia. Hana meuturi ngon ureuëng droe ka kaya lôn. Ujak wajéb na dapat teuh hai toi deh. Bujok-ujok that maka jeuet ta-request. Meusaboh donya uroe nyoe, bumoe nyoe, salah saboh planet nyang diduduki manusia. Uroe nyoe na upaya Amerika dimijak duek u planet Mars nyang toe deungon planet bumoe nyoe. Jeuet iteubiet jih. Karena ka carông awaknyan. Jijak u buleuen. Apollo, Apollo ke-11 berhasil diduduki buleuen oleh Albert Armstrong. Nyan ke-11 goe baru berhasil, Teungku meutuah. I gob ka trok u buleuen, tanyoe tapeutupat statement kan soe ujong treuk. Maka nyan beutôi keu geupeugah lé Teungku. Ho seubunoe bék tapeutupat, payah tatanyong bak ureuëng peuteubiet. Jadi tanyoe bék, man jeuet cit nyoe keu iéleumé, ha, deungon na su-eu lagée nyan. Kadang si Teungku Bujang, kadang si Oke. Kadang si Teungku Bujang geuisukan lagée nyoe nyak tacerita pakriban asal usul Aceh kan. Jadi pada hakikat jih hana di muka bumoe nyoe ureuëng asli meumandum kon pribumi. Contoh meuseu, nyoe lôn bi contoh beuh, sabab lôn icah pikeran lôn nyoe beuh, lakée meu'ah. Meuseu lôn di Belanda tinggai. Meuseu Teungku Rajab tinggai di Australia. Meudawa ngon ureuëng Australia. Ilôn meudawa ngon ureuëng asli Belanda. Meuseu Teungku Rajab empat, walaupun hana geupeugah lagée nyan, lôn izin Teungku Rajab, lôn peugah status asli bangsa teumpat droen tinggai. Bangsa asli hanya sebatas bangsa asli, tetapi meunyoe asli-asli that cit kon ipat syeuruga geutanyoe, hai dari Nabi Adam. Tapeugah aju bangsa asli nyang awai lahé di sinan, ureuëng phon asli lahé di benua Australia. Berarti ureuëng aborigin kan, nyang itam keunan lagée awak Papua. Tapi kon awak Australia nyang putéh-putéh nyan, mana na ureuëng asli nyan? Kan pendatang jih, pakon jih nyang mat nanggroe nyoe. Lagée Singapura. Bangsa asli Singapura kon ureuëng Melayu. Pakon ureuëng Cina mat nanggroe? Ka setuju dan sepakat. Nyan saboh. Keudua, bangsa asli nyang na di Australia nyan ureuëng aborigin. Bangsa asli nyang na di Amerika, Indiana. Ureuëng awak Indiana, awak Indian. Nampak lagée awak Chili ureuëng jih. Ka. Ureuëng asli di Aceh lôn pih kon asli, meunyoe neukalon muka lôn, lôn meuhi, hai, ka meuhi meuteupeue ku. Ha, kon bangsa asli. Geutanyoe uroe nyoe kon nyan nyang tapeutupat. Nyang tapeutupat, meujawa mantong lahé di Aceh, jih payah tapeugah jih ureuëng Aceh, kalau takheun bangsa Aceh. Pakon takheun ureuëng Aceh? Karena lahé di Aceh. Cina lahé di Aceh, ureuëng Aceh. Tetapi ketika jih dilanggar hukum nyang bunoe tapeugah, peue hukum uroe nyoe berlaku di Aceh? Hukum Islam, dasar Islam, kesultanan Islam, maksud jih. Perjuangan geutanyoe ingin mengembalikan sejarah tentang peradaban Islam. Ketika jih taat, jih hanjeuet tapeugah kon bangsa Aceh, innalillahi. Ma jih nan tumpah darah. Ureuëng syiek peurumoh jih lagée tapeugah bunoe awai. Geuplah tuboh geuh mak peurumoh nyan, peukheun mak dih, ureuëng syiek inong jih, geuplah tuboh geuh. Hai melahirkan aneuëk, kon teubiet ié-ié geuh. Inan tumpah ié geuh, inan tumpah darah, hai droe darah geuh. Kamoe. Jadi hanjeuet tapeugah walaupun Jawa Batak meunyoe lahé inan, kecuali teuntra BKO ikirém. Imé Budi jak timbak bangsa Aceh keu beureukat. Nyan payah talawan. Dan meunyoe awak asli nyan pih peue meucih awak Cina, meu awak Aceh uroe nyoe kai meunyeurah dum. Ka payah tapeugah keu lé ureuëng Aceh jih. Jih teutap ureuëng Aceh, tetapi jih mengkhianati hukum dasar Aceh. Tetapi melanggar dengan konstitusi negara Aceh. Maka lôn peugah, ureuëng di Helsinki nyan kon geulanggar geutanyoe keu nyan, kon geuingkar keu geutanyoe keu nyan. Nyoe harôh tapeuduek peudong lé. Geuingkar, nyan limong droe ureuëng di Helsinki nyan geuingkar hukum negara Aceh. Empat. Iga nyan na punishment dari negara, kon dari geutanyoe. Geutanyoe paling jeuet hukum gob. Sabab hukum saboh nanggroe nyan atas kesepakatan bersama. Bèk, bèk. Jak keudeh. Jak keudeh. Jak keudeh. Bèk. Oke, maaf, maaf. Jadi, kesepakatan geutanyoe kan bak dasar hukum bunoe, meunan cit teritorial bunoe. Meunyoe ka sepakat bahwa dengan dasar bahwa wilayah Aceh sekian meter nyang lôn hitong, 53.975.000. 53.957 kilometer, bèk salah. Sini cek ni. Nyan kilometer je ya, square. Square berarti persegi lah. Ha, nyan itamong sampai trok uroe nyoe pulo banyak Simeulue keudeh mandum. Nyoe Teungku Bujang nyoe dari pane Teungku Bujang? Jeuet lôn jaweueb that. Cin jaweueb pane lôn. Awak pane lôn? Pak lahé. Cin jaweueb Teungku Bujang. Teungku Bujang, pak lahé lôn? Lôn dari Nagaraya. Nagaraya, Nagaraya Aceh lah. Meunyoe na statement ijak awak BKO dari Brimob ipeugah droeneuh keu ureuëng Aceh, na iem droeneuh peue lam dawa teuma. Jadi, tanyoe bék tapeudong dawa ureuëng hana muphom. Oh, na sidroe pimpinan tertinggi pejuang Aceh. Ipeugah nyoe wilayah, keupeue tapeudupat nyan, tanyoe ka dawa. Tanyoe hana urusan dawa. Sabab dawa atau hana dawa nyan dikheun lé teritorial nyang ka diakui lé dunia. Dunia arti jih, maka meunyoe uroe nyoe lakée meu'ah. Watée tapeudupat Aceh uroe nyoe kan Aceh nyang mantong dalam genggaman walaupun taakui atau hana, nyan wilayah nyang kheun propinsi kheun lé sipa-i nyan wilayah geutanyoe. Nyan nyang mantong ureuëng Aceh dimeuseutia ngon Aceh. Tapi uroe nyoe Pantai Gebang, apa kheun sampai trok u Besitang keudeh. Sampai trok sebagian Asahan dan Kabupaten Langkat. Awaknyan jeuet tacok nyan. Singoh. Karena sesuai dengan komitmen Indonesia keudroe. Meunyoe tatem geutanyoe peutupat. Ma meunyoe tanyoe na kuasa dak tacok masa Sumatera peukon teuma. Sabab di donya nyoe kan nyang peutupat nanggroe nyoe kan keukuatan. Lagée Amerika icok Antartika uroe nyoe. Antartika Kutub Utara. Thong mek tham. Hah? Lagée uroe nyoe kejadian Palestin diduduki tentara Israel. Sampai uroe nyoe kan jalur Gaza nyoe icok lé awaknyan. Sampai Jerusalem, Masjid Baitul Maqdis kan. Pergi Aqsa kan. Jadi, neubayangkan keudroe ka dicaplok lé awaknyan. Karena na keukuatan awaknyan. Meunan cit Aceh mandum ka icok lé Indonesia. Bukti jih, uroe nyoe mandum bendera Indonesia seluruh wilayah provinsi Aceh nyan kan. Sah-sah mantong ipeugah awaknyan. Karena na keukuatan awaknyan, na budé awaknyan, na tentara, na polisi. Hana peue-peue nyoe tadiskusi. Tanyoe bék tapeutupat sidroe statement nyang hana valid, sehingga geutanyoe nyang tujuan tameujak u meuseujid, gara-gara ék manok bacut bak ija ka hana jadeh jak meuseujid. Cok ija gantoe ataupun na cara lah, bék gara-gara ija meulaboh ék manok ka hana jadeh jak u meuseujid nyan, bék. Nyoe buet that nyan. Jadi statement sidroe-droe ureuëng supaya geutanyoe bék ikheun teujadi ikheun persoalan ubeut, persoalan ubeut ikheun konflik. Nyoe Aceh nyan prang jeuet ikheun konflik, prang Aceh ngon Indonesia. Maka pakon Indonesia ikheun konflik, ipeubuet na ureuëng Aceh uroe nyoe jak sikula manyang-manyang ikheun konflik nyan jeuet menurut lôn. Nyoe nyang droeneuh peugah nyoe salah saboh konflik, konflik internal yang diolah digoreng oleh ureuëng nyang hana seunang ngon Maisra atau ureuëng nyang pakiban hana tateupeue. Karena nyoe kan gohlom na konfirmasi ngon gobnyan kan. Meunyoe lôn positif, hana bansa Aceh nyang salah watée peugét peujuangan, salah beutôi jih singoh taeu. Watée beureutoh prang di Aceh ataupun watée tapeutupat Aceh uroe idong. Sabab tanilai uroe nyoe salah beutôi sesuai dengan iéleumé geutanyoe, peungalaman geutanyoe dan wawasan geutanyoe. Ilôn hanjeuet lôn peusalah ureuëng di Aceh uroe nyan. Walaupun ureuëng di-framing seakan-akan lôn watée lôn peugét statement nyoe lôn peusalah, kon, nyan salah. Ha, ijih peugah salah, tanyoe tapeugah salah, peue tanyoe hakim. Maka watée tapeugah haba lôn peuingat sabe, tanyoe bék beulagak tiga dimensi. Arti tiga dimensi nyan, bék beulagak sidroe polisi, tainterogasi gob, bék beulagak sidroe jaksa, tatuntut gob, buha-bura lagée keutentuan geutanyoe nyan bék. Bék beulagak sidroe hakim, tapeuputôi salah gob. Hana hak. Nyoe di dalam komal pat mantong nyoe lôn ék, ilôn paléng lôn sharing iéleumé nyang lôn teupeue, peulom nyoe menyangkut dengan pilkada nyang luar biasa dipeubangai bansa Aceh, tapi ingat lé geutanyoe. Sabab Allah nyan geuyue peuingat tanyoe. Ha, tanyoe hana hak untuk tayak rayu, tayak rangkul kalimat-kalimat sipa-i nyan, hana meuteumé deungoe tanyoe. Tanyoe bék tapakai kata-kata nyang dingoe lé penjajah. Jangan memukul tapi merangkul. Jangan nyoe ka lé peue-peue ka ipeugah. Nyan kan bahasa-bahasa digoreng lé awaknyan, tujuan awaknyan untuk ipeutrok ngon awaknyan. Contoh, meuseu bék kheun-kheun keu teungku, bék kheun keu nyoe, bék kheun keu jih. Awaknyan sengaja nyang ka ikubah. Ka ikubah strategi awaknyan. Jadi, ketika geutanyoe ka jeuet diatu dengan berbagai propaganda jih, akhé jih timbullah kata-kata kontra intelijen bunoe. Nyan bahasa Teungku Bujang nyoe kon bahasa kontra intelijen. Nyan meunyoe tatanyong bak Bang Yusra, pi bak geutanyoe hana kukheun lôn, kadang sit salah diedit. Ha. Sabab hana mungkin sidroe lakée meu'ah nyang laén. Geutanyoe nyoe harus sabe-sabe bék sok suuzon keu ureuëng, teumasok lôn. Watée tapeugah nyoe bék tapeutanggung jaweueb secara data, fakta dan valid, ikheun akurat bahasa Inggris. Hanjeuet geutanyoe tapeugah haba nyang takarang-karang. Nyoe bahaya di dalam perjuangan. Allah nyoe beungéh. Maka pakon treb Aceh merdeka? Nyoe lôn lakée meu'ah bak ureuëng droeneuh mandum. Treb Aceh merdeka na lhée boh faktor nyoe nyang balu. Phon, ikhtiar geutanyoe hana maksimal. Ikhtiar geutanyoe. Hana sép takeureuja, meunyoe masa jeumatok kan, hana sempurna lah. Lagée tajak u blang, jadi hana maksimal. Keudua, rasa syukur geutanyoe keupada Allah nyoe mantong kureueng. Dan Islam di Aceh nyan kon Islam lagée beutôi-beutôi lagée Taliban Afghanistan. Lakée meu'ah, lôn bri cuntoh. Maksimal hana ipeugét. Lôn meunyoe di Aceh, lôn akui teuntra Aceh 24 jeuem mak budé. Lôn di Belanda tinggai, lôn hana maksimal lôn keureuja keu Aceh Merdeka. Pakon lôn peugah? Kareuna keumampuan lôn hana nyang geuharab lé bansa Aceh nyang teungoh geumuprang 24 jeuem. Meunan cit di Sweden. Meunan cit dipat mantong na bansa Aceh. Hana diplomat Aceh nyang lagée si Romo Sarta. Oh, nyang ka neupeubuet seumangat kon, kon, kon. Lôn peugah sportif. Neubayangkan keudroe. Nyan referendum tanggal 19 September. 1999. Tanggal 18, sorry. Tanggal 18 September 1999. Dipeutrön ureuëng 2 juta siteungoh. Meunyoe beutôi ureuëng i luwa ka jameun ka merdeka. Lôn ikut bertanggung jawab watée nyan. Karena lôn hana lôn pengaruhi pimpinan pucuk tertinggi geutanyoe. Kon dak peusalah wali, nyoe mandum ureuëng harôh ikut bertanggung jawab. Pakon hanjeuet di follow up nyan, pakon hanjeuet di blow up nyan, pakon hanjeuet menjadi kekuatan nyang kesempatan nyang paling mulia pada saat nyan untuk tapeumerdeka nanggroe. Begitu geupeurintah lé wali atau seupeukeue wali ka talakée, tapeugah laju, wali kan ka kureueng sehat. Deungon nyan pernah keunong stroke dan seterusnya, bék tapeugah lah pribadi. Mudah-mudahan meuluasan kubu. Pakon lagée meuntroe Malik atau soe spokesman geutelepon ju si Nadar atau geutelepon ju almarhumah Cut Nor Asikin, nyatakan merdeka, jangan referendum. Sah merdeka ureuëng nyan. Lagée pernyataan Soekarno, hana geugab geumpita lagée nyan, walaupun diagresi lé Belanda keulai dari thon 45 keu 49, padum thon geuh. Peuet thon agresi. Sedangkan geutanyoe soe ka agresi. Ureuëng di Aceh nyan ka mencapai quorum ikheun, ka people power nyan, kekuatan ka na bak jaroe rakyat. Sekalipun na pemerintahan droe geuh wali pemerintahan keu pengasingan, geujok aleh lé keu ureuëng di dalam. Nyan tata kelola sebetul jih, nyan soe nyang salah. Hanjeuet tapeusalah ureuëng di dalam. Ma peue jeuet tapeusalah ureuëng luwa, hanjeuet cit pakon. Allah gohlom geuizinkan karena memang di dalam perjuangan geutanyoe gohlom ikhlas. Gohlom beutôi-beutôi Islam nyang mukmin sejati. Mantong na keuraguan Islam geutanyoe. Watée tanyatakan merdeka rumoh kheun referendum cit ka lagée nyang geuwét lidah lé Allah. Karena lhée boh kategori bunoe, phon geutanyoe hana maksimal, di dalam ka maksimal, di luwa hana maksimal. Hana maksimal cit kan? Kan lagée matematik kan plus tambah min kan min cit ujong jih. Tambah plus tambah plus. Cit bayang, kiban peue arti jih? Arti jih uroe nyoe, geutanyoe hana maksimal, tingkat cara geutanyoe percaya kepada Allah mantong ragu kepada Allah, bukti jih kan cukup le teungku-teungku uroe nyoe hana setia ngon perjuangan. Pakon? Sedangkan nyan perintah Allah, fisabilillah, jihad dan syahid. Pakon ureuëng nyang geujak beuet han geutem peujak ata nyan, geutanyoe nyang hana meupeue-sapeue ka tapeugah ata ureuëng jak beuet jan. Teubeutôi jih, nyang geutanyoe peugah tiep malam nyoe mandum tadiskusi, nyan cit ureuëng jak beuet peugah nyan. Ureuëng jak beuet hana jipeugah ata nyan. Di sinan keuh Allah nyang geulaknat bansa Aceh nyan. Umat keutateuga keuneuk takoreksi saban-saban ureuëng nyan. Pakon Aceh hana merdeka? Phon ureuëng teungku ngon ureuëng peujuang nyoe hana saboh kheun. Bukti kan dibuka lé si Yusril kan? Peue peugah si Yusril? Nyang berjuang di Aceh preman, teungku-teungku mandum ulama setia ngon Pancasila. Nyang penting jok keu ureuëng nyan syariat Islam. Man kadang ureuëng nyoe MPU, HUDA, lôn balek-balek, bukon lôn ulang-ulang ata nyoe. MPU, HUDA, U nyan mandum ulama. MUNA, na ipeugah Aceh merdeka ureuëng nyoe. Meunyoe na neukoh kupinyueng lôn bék kupée kutuboh. Hana lé peugah Aceh merdeka. Ka merdeka di dalam Republik Indonesia awaknyan. Tapi bak abah hai, Allahu Akbar, fisabilillah, hak amil. Meunyoe hak amil bagah-bagah jak aju karena hak Teungku Imum. Ha. Jadi poin jih peue nyang geutanyong lé Teungku Bujang nyan hana payah tanyong lé bak Komal lagée nyoe. Bék gara-gara na hana jeulaih pernyataan jih, tanyong mantong bak ureuëng peuteubiet pernyataan. Nyoe harôh tapeustreng ata nyoe. Sabab geutanyoe bék tujuan tameujak meuseujid ka tapeutupat éh manok meuligan bak silop. Cok silop-silop boh keudeh lam paya, cok jak ngon tapa jun treuk raki di na kulah ubé raya meuseujid. Bék peugah alasan gara-gara hana silop han kujak meuseujid. Bék peugah alasan gara-gara na saboh statement lôn han kutem berjuang. Hana tem, hana peukara. Piôh. Hana soe paksa. Nyoe harôh teugaih peukara nyoe. Bék gara-gara saboh cerita nyang hana jeulaih, gohlom tapeusaheh, arti jih gohlom na confirmation ikheun bahasa Inggris. Meunyoe meunan Teungku, konfirmasi jih gohlom jeulaih, gohlom takonfirmasi ngon ureuëng peue nyata. Jadi tanyoe bék taboh-boh watée. Confirmation, ya. Confirmation. We don't have any confirmation with them atau with him. How can we have to take decision maker? Yeah, exactly. Ya. Jadi, bék gara-gara geutanyoe ileumé-ileumé kontra intelijen nyan tamong lam grup, "Oh, Teungku Pulan, peulom neuseubut ureuëng nyoe," cukup bahaya. Nanti ideungoe lé peungikot Bang Yusra kan ka hak tapeudupat nyan. Ka gabuek tapeudupat. Silop putôh bunoe, padahai jak meuseujid. Maka cara seumike lôn positif. Sekalipun na ureuëng hana seunang deungon cara ketegasan lôn. Nyoe lakée meu'ah, lôn pih kon beumakna neujak seutôt lôn, lôn hana peureulée. Cuma lôn, lôn bimbing saja. Lôn peugah sebagai meuseue lagée nyoe narasumber, supaya ureuëng Aceh nyoe beupositif cara seumike. Jadi Aceh peulom di Nagan nyan, nyan wilayah Aceh. Peukara ureuëng peugah ijak Jawa, ijak Batak, ijak nyoe, ijak jih, ijak Amerika, urusan jih ka peugah aju, peue na ka ipake babah geutanyoe. Nyang penting keyakinan droe, maka di dalam perjuangan nyoe peureulée keyakinan. Keyakinan nyang geukheun peue? Semangat, spirit. Bahasa Arab iman, iman dan takwamu. Iman nyan percaya arti jih, yakin bahasa nyan. Nyang nyoe, nyoe kan bahasa dasar. Jadi, uroe nyoe bék gara-gara na saboh pernyataan nyang peuteubiet si A, ipeutupat lé si B, nyoe hana matching ikheun. Kamoe kan? Jadi, poin jih di muka bumoe nyoe hana ureuëng asli, hana ureuëng pribumi. Karena Nabi Adam mantong ureuëng luwa. Meuseu lôn tinggai Belanda, ijak Belanda putéh, lôn Belanda itam. "Hei," ikheun. "Waar kom u vandaan?" Bahasa Belanda. Ikheun, "Where are you from?" Itu dia. "Lôn dari Aceh, bah." "Oh, kah ureuëng asing nyoe?" Ikheun, "Are you stranger people?" Ha. "Ben jij buitenland?" Ikheun, bahasa Belanda. "Ben jij buitenland?" Kah ureuëng luwa, eh? Lôn nyan lôn hana kujaweueb nyan, kukheun ju, "Man kah ureuëng asli?" Meukeue lôn, "Man kah ureuëng asli?" Bék lôn peugah bahasa Belanda lah, bahasa Inggris, bahasa Aceh. "Man kah ureuëng asli?" "Oh, lôn ureuëng asli Belanda." Ci ka peutrang that bak lôn, horot ureuëng Belanda inoe. Kah ka peucaya Adam han? Peucaya. Ka peucaya Eva han? Eva han meunyoe Siti Hawa, Eva ikheun. Peucaya Adam? Peucaya. Peucaya Eva? Kaci nyan ureuëng asli di muka bumoe bukon? Bukon. Dari pane nyan? Di dalam Injil pih dipeugah lé Allah jih ureuëng dari syurga. Man soe nyang asli? Nobody, nobody, the original people in the world. Hana ureuëng nyang asli muka nyoe. All the people in the world is stranger people. Arti jih, mamandum ureuëng di muka bumoe nyoe mamandum pendatang. Maka meunyoe Meulayu ipeugah geutanyoe pendatang haram, Meulayu nyan dari pane? Pendatang haram cit jih kan? Karena tanoh Meulayu nyan berjih kosong. Ka, trok inan Jawa-Jawa, apa kan keutat le bijéh-bijéh, Boyan, Boyan, Jawa, Aceh, Bugis. Ada peue-peue termasuk Padang. Contoh lagée di Seremban nyan mamandum ureuëng Padang inan. Meunyoe di Johor nyan le Jawa. Meunyoe di Singapura Boyan. Nyan kan lanang-lanang laôt dum. Jadi bék coba-coba uroe nyoe awak Meulayu jak peugah ureuëng Aceh nyan pendatang haram. Jih dari pane rupanya? Haleue. Nyan meunyoe geutanyoe carông, meunyoe geutanyoe muphom watée tapeutrang. Belanda nyan teudong kan, hai, kah pane? Kah pih hana ureuëng di muka bumoe nyoe nyang asli, nek kah pih stranger people, stranger, stranger ureuëng luwa. Ben jij ook Nederland, ben jij ook buitenland? Arti jih kah pih ureuëng luwa. Nampung. Baru teungoh, oh, ya, ya. Bangai kah, godverdomme apa dah kan? Sedomer, domer nyan bangai. Meurunoe lé beugét, baru jeuet keu diskusi ngon lôn. Maka jih ureuëng peureulée uroe nyoe iéleumé. Watée tamuhujah gob na peue tapeugah, dan watée tapeugah nyan, tabuktikan. Maka ureuëng peureulée uroe nyoe, ureuëng nyang jujur, nyang na iéleumé, nyang beuhe, nyang dong dikeue supaya bék peungeut lé Jawa nyoe. Nyoe peunteng that. Tapi beubeuhe. Setiap na ureuëng na iéleumé pasti jibeuhe. Tapi ureuëng beuhe, ureuëng na iéleumé gohlom teuntée beuhe, payah tapeubeuhe. Hana peukara. Ureuëng le jih carông meuteuk. Neupeujeuet. Tapi hana beuhe, tapeubeuhe. Tajaji kiban, supaya nyang beuhe. Tapeumulia ureuëng nyan, tapeucaya ureuëng nyan, tabri keuseumpatan ureuëng nyan. Bék tapeuyeh, bék tapeukabeh. Karena kepemimpin nyan sidroe-droe ureuëng, pemimpin sidroe-droe ureuëng akan gobnyan hebat ketika rakyat jih dibri keuseumpatan, dipeucaya. Phôn dipercaya, keudua dibri keuseumpatan, keulhèe dipeumulia, disokong, disupport bahasa Inggris. Bèk tapeukabeh. Ha, nyan peunteng. Di peumimpin nyan peue geubalek, geubi hasil jih keu rakyat nyang ka dibi lhèe boh faktor bunoe keuh. Amanah, fatanah, sidik, tablig, seutia, disiplin, tanggong jaweueb. Arti peue kiban geukheun seutia? Hana keudroe geulok-lok ilèe keu gob bah deuk-deuk kon lagèe nyan. Payah geukalon peunderitaan rakyat geuh, bansa geuh. Aneuk yatim pakiban. Maka pakon di Eropa nyan maju, pakon di Australia nyan maju, pakon di Skandinavia maju. Pakon di Indonesia nyan nanggroe nyang imat lé ureueng sakét uroe nyoe, mandum ureueng habéh sakét ka cirit ka meurana dan sampai gasien meukuwin lam tapé sampai meutempreng.